orang mukmin itu cukup dibilang sebagai orang bakhil. Dia orang bakhil apabila disebut namaku di sisinya lalu dia tidak berselawat kepadaku. Maka seorang mukmin itu adalah mereka yang bergetar ketika mendengar nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika mereka mendengar nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka mereka akan rindu dengan nama tersebut. Lalu sebagai bentuk ekspresi memunculkan kerinduan tersebut adalah dengan membaca salawat kepada Nabi SAW. Begitu juga jika dia mendengar nama Nabi Muhammad SAW, maka sebagai bentuk wujud daripada kecintaan dia kepada Rasulullah SAW, maka dia itu adalah menjawab atau mengucapkan jawaban sallallahu alaihi Muhammad atau sallallahu alaihi wa ala ketika Nabi nama Nabi Muhammad disebutkan di hadapannya berapa kali tidak terbatas saudaraku maka seringkan kalau di majelis ta'lim atau di manapun kita berada ada yang bilang seperti ini salu ala Nabi Muhammad Zikr salat ala Nabi Muhammad termasuk juga di pengajian kita saat ini ketika berapa kali saya menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka memang sudah seyogianya kita menjawabnya dengan kalimat sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbi dan ini tidak berat kecuali orang-orang yang ada apa-apa di hatinya. Ada sesuatu di hatinya, baru dia akan merasa berat ketika uh, menjawab uh, salawat tersebut. Jawab, salallahu alaihi wa ala alaihi. Atau salallahu ala muhammad. Uh, jadi siapapun, ya, ketika kita menyebut nama Nabi Muhammad salallahu alaihi ala maka selaku orang yang mencintai Nabi Muhammad, kita jawab dengan ucapan salallahu alaihi wa ala alaihi. Atau Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alaihi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Akfiru minas salati alayya yaumal jum'ah." Perbanyaklah kepadaku salawat pada hari Jumat. Ini hadis riwayatkan oleh Imam Abu Daud, hadis yang ke-1047 dan diriwayatkan juga oleh Imam Nasa'i dan Imam Ibnu Bajah. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita selaku orang yang beriman dan merindukan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengucap, uh, memperbanyak membaca solawat kepada Nabi pada hari Jumat. Kenapa? Karena hari Jumat itu adalah Sayyidul Ayyam. Inna yaumal Jum'ati Sayyidul Ayyam. Wahajjul Fuqara wa'idul Masakin. Karena hari Jumat itu adalah pemimpinnya, penghulunya para hari. Wahajjul Fuqara dan hajinya orang-orang fakir itu hari Jumat. Wa'idul Masakin dan hari rayanya orang-orang orang-orang miskin. Nah, ini diantara keutamaan fadilah pada hari Jumat di antaranya juga amal-amal ada sebagian riwayat yang menyebutkan bahwasanya amal-amal pada hari biasa itu pahalanya luar biasa, tetapi pada hari Jumat dilebih lipat gandakan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dilipat gandakan lagi pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk salat, salat, sedekah, membaca Al-Qur'an, bertasbih, berzikir termasuk selawat, itu pahalanya pada hari Jumat beda. Makanya Disebutkan di dalam kitab Fiji Bahasanya paling afdolah solat adalah Solat yang dilakukan pada hari Jumat Baru solat yang dilakukan pada hari-hari yang lain Paling afdolah sodako adalah Sodako yang diberikan Dikeluarkan pada hari Jumat Karena hari Jumat itu hari mulia Termasuk juga solawat Ketika kita sudah terbiasa membaca solawat Yang mana pada pertemuan sebelumnya sudah saya bahas Maka sudah seharusnya Uh, pada hari Jumat dibanyak, diperbanyak lagi. Mungkin anda pada hari biasanya Senin, Selasa, Rabu, Kamis itu sehari seribu kali, ya. Maka pada hari Jumat dilipat mungkin tiga ribu atau sepuluh ribu kalau bisa atau berapa lima ribuan boleh. Jadi diperbanyak memper, uh, membaca uh, memperbanyak membaca salawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ada satu waktu pada hari Jumat yang memang e, kata ulama dianjurkan untuk mengkhususkan atau memperbanyak membaca salawat pada hari tersebut dari Jumat. Yaitu kapan? Dimulai pada Ba'da Asar. Jadi setelah salat Asar, itu e, kita membaca salawat. Ini disebut dengan namanya yaitu nama Waktu Fatimah. Jadi Waktu Fatimah. Karena Sayyidah Fatimah Zahra Al-Batul putri Nabi sallallahu alaihi wasallam itu beliau itu pada setiap hari Jumat setelah asar selalu memperbanyak membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pada hari Jumat tersebut ada satu waktu yang mustajab di mana pintu langit itu terbuka. Dan siapapun hamba Allah yang berdoa pada waktu tersebut maka doanya pasti akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa hijab. Nah, itu pada hari Jumat. Nah ulama berbeda pendapat Kapan waktu itu? Ada ulama pertama mengatakan Waktunya yaitu antara khutib duduk di antara dua khutbah Jadi khutbah pertama lalu khutibnya duduk Nah mau khutbah dua itu kan khutib duduk Di nah, disitulah uh, letak waktu mustajab Jadi memang waktunya pendek Jadi kalau kita berdoa di waktu tersebut Maka mustajab diterima oleh Allah SWT tanpa adanya hijab Menurut ulama yang lain tidak, yaitu waktu asar, waktu Sayyidah Fatimah, waktu salawat. Makanya Sayyidah Fatimah dan ulama-ulama salaf kita terdahulu mereka uh, habis asar pada hari Jumaat mereka memperbanyak membaca salawat dan pada waktu habis asar tersebut ada satu waktu setelah kita membaca salawat tersebut maka apabila kita berdoa doanya pasti akan kabul dan akan diterima oleh Allah Taala dan kita tidak tahu mana di antara kedua ini dan dua-duanya sama-sama benar sama-sama kuat. Maka inilah alasan kenapa kita dianjurkan untuk memperbanyak membaca selawat. kadang pada hari Jumat tersebut ada satu waktu yang luar biasa hebat yang padahal kalau kita berdoa pasti akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Waqala sallallahu alaihi wasallam dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man sallaya alayya min ummati kutibat lahu ashrul hasalat wa muhiyat anhu asrusaiat. Barang siapa yang selawat kepadaku dari umatku maka akan dituliskan baginya sepuluh kebaikan dan akan dihapuskan baginya sepuluh kejelekan. Ini hadis diriwayatkan oleh Imam Nasai dalam kitab Sunan Kubronya. Ini hadis yang ke-9809. Di sini disebutkan redaksinya <tuh> dan referensinya. Ya. Jadi kalau ketika kita salawat kepada Nabi SAW sekali, ini sudah jelas. Kita dapat dua faedah menurut hadis ini. Satu ya, ditulis sepuluh kebaikan. Sepuluh kebaikan ini bukan sepuluh pahala loh ya satu kebaikan itu pahala punya pahala lagi. Sepuluh kebaikan itu maksudnya begini, kita bersodako satu kebaikan, kita berzikir satu kebaikan, kita solat satu kebaikan, kita membaca Al-Quran itu satu kebaikan. Dan ketika kita membaca salawat, seakan-akan kita sedang melakukan sepuluh kebaikan yang mana setiap kebaikan itu mempunyai pahalanya masing-masing. Berarti berapa pahalanya? Wallah lambani. Allah Subhanahu wa ta taala yang tahu dan akan dihapus di samping kita ditulis, dicatat dengan 10 kebaikan juga dihapus 10 kejelekan. Masyaallah. 10 kejelekan akan dihapus 10 maksiat-maksiat keseharian kita. kala sallallahu alaihi wasallam dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man kala hina ismaul adzan wal iqamah Barang siapa yang meng, berkata, yang mengucapkan ketika mendengar azan dan iqamat lalu dia mengucapkan Allahumma rabb hadhihi tamah tammah wassalatil qaimah salli ya rabbi ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika wa atil wasilah wal fadilah wa darajat al, al rafiah wa wab'atu maqaman mahmuda alladhi wa'ata innaka la tukhlif mi'at isyatan wa syafa'a yaumal qiyamah halat lahu syafa'ati halal baginya dia berhak mendapatkan syafaatku, masya Allah. Doa apa ini? Itu doa setelah mendengar adhan. Ini memang dianjurkan ketika mendengar adhan itu kita harus berdiam dulu sejenak dan kita uh, menjawab uh, apa namanya, lafaz-lafaz adhan yang diucapkan oleh muazin. Ada dua metode dalam menjawab adhan. Satu kita menjawab kata demi kata. Jadi setiap muazin Allahu akbar Allahu akbar kita jawab Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar kita jawab lagi Allahu akbar Allahu akbar. Asyhadu alla ilaha illallah. Kita jawab Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha illallah jawab lagi Asyhadu alla ilallah. Hayya 'alas shalah la haul wa quwwata illa billah. <coughs> sampai akhir. Ini metode pertama. Ada metode kedua. Metode kedua iaitu kita biarkan muadzin uh, azan sampai selesai dan kita mendengar atau kita menyimak Allahu akbar Allahu akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, syahadu an ilaha illallah, sampai akhir, la ilaha illallah. Baru selesai muadzin ni'adhan, kita menjawab, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, syahadu an la syahadu an la syahadu an syahadu la ilaha la ilaha illallah, la ilaha illallah, syahadu an la la ilaha illallah, la ilaha la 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 kita menjawab azan tersebut lalu kita mengangkatkan kedua tangan kita dan kita membaca doa yang sudah familiar kita baca yaitu doa Allahumma rabb hadhihi da'watit tamam was-salatil qaimah Ati sayyidina Muhammadin was-salatul fadilah wa syarafd darajatil 'atrafia wa ahsubu biqamul mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful kalau di dalam di sini di dalam kitab ihya ulumuddin ditambah wa atil wasila wal fadila. wad darajatir rafi'ah wasy syafa'ati yaumul qiyamah halatlahu syafa'ati maka dia berhak mendapatkan syafaatku nanti di hari kiamat. Subhanallah. Dengan membaca doa yang sederhana ini, kita berhak mendapatkan syafaat pertolongan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena di dalam kalimat ini ada salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi dawati tamma Ya Allah, Tuhan yang memiliki panggilan yang sempurna ini. Wassalatil qa'imah. Ya, dan solat yang didirikan ati saidina Muhammadin wasilatul fadilah berikanlah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al wasilah <coughs> wal fadilah dan keutamaan wa darajatur rafi'ah derajat yang tinggi washafa'ah yaumil qiyamah dan berikan kepada Nabi Muhammad syafa'at pada hari hari kiamat jadi kita berdoa melalui uh, atau bertawassul dengan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memang pada hari kiamat tersebut tidak ada yang berhak memberikan syafaat kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana hir pikuk menakutkan disebutkan dalam kitab lain. Baka ikul Akhbar itu diceritakan sebagai bahan renungan kita pemirsa bahwasanya di hari kiamat itu ketika kita dibangkitkan kita akan dikumpulkan di satu tempat yang namanya pada mahsyar. Di mana diriwayatkan di sana matahari itu se sejengkal di atas kepala kita. Uh, ini kita di bumi ini berapa juta mil kan jarak matahari tapi panas panasnya menyengat kerasa tidak ada yang mampu berdiri di tengah siang bolong jam 12 jam 1 siang karena apa panas apalagi musim kemarau waduh ya kadang kita apalagi di Pontianak saya di Pontianak kipas saja anginnya panas kalau sudah musim kemarau anginnya padahal matahari jaraknya berapa juta mil Tapi ini di hari kiamat di pada mahsyar sejengkal di atas kepala kita. Enggak kebayang berapa panas itu untuk bila mendari. Ada yang tenggelam dengan keringatnya sampai ke mata kakinya. Ada yang tenggelam dengan keringatnya sampai ke lututnya. Ada yang tenggelam dengan keringatnya sampai ke pinggulnya. Ada yang tenggelam dengan keringatnya sampai ke dadanya. Ada yang tenggelam semuanya. Tenggelamnya dengan apa? Dengan keringatnya sendiri. Tergantung amalnya masing-masing. Menjekam, luar biasa menakutkan kita akan melihat orang-orang yang Allah rubah fisiknya, Allah rubah wujudnya dikarenakan kemaksiatannya dulu yang dia lakukan di di dunia. Orang yang makan riba, Allah akan ubah. Orang yang durhaka sama orang tuanya, orang yang uh, selalu memakan harta anak yatim, kita akan lihat mereka dalam keadaan bentuk yang sangat mengerikan dengan perutnya buncit, lidahnya yang keluar lalu meneteskan darah dan nanah na'udhu ada yang wajahnya tidak ada daging di wajahnya itu mereka yang selalu mendahului uh, ya, yang, sel uh, yang, diberikan hafalan Al-Quran tapi mereka lupa mereka tidak jaga ada yang Allah ubah wajahnya seperti babi yaitu mereka yang selalu mendahului imam dalam solatnya dan macam-macam menakutkan ya. dan tidak ada yang bisa menolong kita nanti di hari kiamat kecuali Nabi Muhammad SAW nah nanti kita akan minta tolong disebutkan dalam kitab Daqaiqul Akhbar kita akan minta tolong kepada Nabi Adam. Nabi Adam mengatakan nafsi nafsi sendiri sendiri, tidak bisa menolong lagi. Kita minta tolong kepada Nabi Nuh. Nabi Nuh juga mengatakan nafsi nafsi sendiri sendiri, tidak bisa menolong kita. Minta tolong sama Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pun tidak bisa menolong. Kita minta tolong dengan uh, Nabi Musa. Nabi Musa pun tidak bisa menolong. Begitu seterusnya sampai ke Nabi Isa. Begitu kita datang ke Nabi Isa. Nabi Isa tidak bisa menolong kita. Nabi Isa mengatakan, coba kamu datang kepada saudaraku Muhammad. Barangkali dia bisa menolong kalian. Ada kita datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun menolong kita dan melihat kita umat yang dalam keadaan kesulitan kesusahan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang bersimpuh, bersujud di bawah arsy Allah. Lalu Nabi Muhammad menangis sambil mengatakan, ummati ummati, umatku umatku. Di situlah Allah subhanahu wa taala Lalu mengatakan kepada Nabi Muhammad SAW, Ya Muhammad, irfa Wasal tuqta wasfa'atus syafa'at. Ya Muhammad, angkat kepalamu. Wasal tuqta, minta apa yang kau inginkan, tuqta, kau akan diberi. Wasfa'atu syafa'at. Maka mintalah syafa'at, kau akan aku berikan syafa'at. Maka saat itu juga Nabi Muhammad SAW pun memberikan syafa'at kepada kita, umatnya Nabi SAW. Dan tentu yang pertama kali tolong adalah orang-orang yang sudah mendapatkan tiket syafa'at Nabi Muhammad SAW. Di antaranya itu orang yang selalu istiqamah membaca doa setelah azan. Ah, Apa hubungannya doa setelah azan dengan selawat? Karena di dalam doa setelah azan itu tersimpan kalimat selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkah selawat itulah kita mendapatkan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man sallal fi kitab, barang siapa yang menulis selawat kepada aku di kitabnya lam tazalil malaikatu tastaghfiru lahu madama ismi fi dzalikal kitab maka malaikat akan selalu beristighfar untuknya selama namaku tertulis di kitab tersebut Allah dan ini sering disampaikan oleh guru-guru kami ketika kami dulu mondok jadi di kitab kami itu harus tulis selawat nah tulis paling atas Karena nama Nabi Muhammad Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Wa ala ali sayyidina Muhammad Jika sudah ditulis Maka selama tulisan tersebut Ada di buku kita Baik itu kitab Buku paket, buku tulis Atau notes atau apapun Maka malaikat akan selalu memintakan Ampun untuk kita yang menulis tersebut. Allahu Akbar Jadi hanya menulis saja Maka kalau bisa ya semua kitab kita, ya, semua tulisan kita, baik itu buku tulis, tulis selawat. Karena selama tulisan tersebut ada di di buku tersebut, di note tersebut atau buku tulis tersebut, maka selama itu pula malaikat akan memintakan ampun. Walaupun kita sudah meninggal tapi buku itu masih terjaga, tersimpan rapi. Malaikat akan selalu memintakan ampun kepada kita. Banyak orang-orang soleh itu kita akan lihat di rumahnya ada solawat ditulis di depan pintunya Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad di mobilnya ada solawat ya di mana lagi di kendaraannya akan ya uh, di kebanyakan barang-barang mereka solawat-solawat semua tapi jangan juga di kaos ya nah, ini saya pernah menemukan anak muda, mungkin saya mencintainya sama Nabi SAW, ditulis di kaos. Kenapa? Karena di kaos ini kita masuk kamar mandi. Kadang kita bawa solat Makro, kita solat membawa tulisan yang ada eh, membawa kaos yang ada tulisannya begitu juga masuk kamar mandi. Kalau ada tulisan Allah Muhammad tak boleh masuk kamar mandi ada tulisan Allah Muhammad begitu juga cincin kadang ada cincin yang tulisannya Nabi Muhammad nama Allah ketika kita boleh memakai tapi kalau kita mau masuk kamar mandi dicopot dulu. Yang sampai kita masuk ke kamar mandi tersebut dalam keadaan membawa nama Allah dan juga nama Nabi Muhammad SAW. Diamalkan ini. Mobilnya kah? Dia HP-nya kah? Salawat. Tapi ada konsekuensinya. Ketika kita misalkan notes ya. Atau apalah. Ke, kita tulis nama Nabi Muhammad SAW di, di situ. Maka kita itu harus ada adab dengan kitab tersebut karena sudah ada nama Nabi Muhammad. Walaupun itu notes, sekarang notes kita cuman catatan-catatan duit ya, kita ini catatan utang kita ini. Tapi karena ada nama-nama Nabi, Nabi, Nabi Muhammad di sampul awalnya, enggak boleh kita taruh di bawah, harus adab taruh di di mana? Di saku atas. Enggak boleh taruh di dompet. Karena nanti taruh dompet kalau kita duduk, kita akan menduduki kalimat uh, tulisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tersebut. Waqala sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Inna fil ardi malaikatan sayahina Inna fil ardi malaikatan sayyahin yuballighuni an ummati assalam. Sesungguhnya di muka bumi itu ada malaikat yang selalu berpatroli, yang selalu berkeliling yang akan menyampaikan kepadaku salam dari umatku. Masya Allah. Jadi kalau ada umat Nabi Muhammad SAW yang mengucapkan kepada salam, yang mengucapkan salat kepada Nabi, maka malaikat tersebut yang par, berpatroli tadi dia akan menyampaikan salawat tersebut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda laisa ahadun yusallimu alayya illa raddallahu alaihi ruhi hatta arudda alaihi salam. Tidaklah ada salah satu daripada umatku yang bersalam mengucapkan salam kepadaku bersalawat kepadaku illa raddallahu alaihi ruhi Malaikat Allah Subhanahu Wa Taala akan kembalikan rohku kepadaku, hatta arudalih salam sampai aku menjawab salam kepadanya. Jadi ketika ada satu daripada umat Nabi Muhammad SAW yang bersalawat kepada Nabi, maka Allah akan kembalikan roh Nabi ke dalam jasadnya untuk apa? Untuk menjawab salam tersebut. Ini menunjukkan bahawa Rasulullah SAW itu di alam kuburnya itu hidup. Dan beliau mendengar doa kita. Beliau mendengar salawat kita. Kenapa? Di seluruh alam semesta ini, tidak akan pernah terputus orang yang selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi setiap detik, setiap menit, setiap detik yaitu akan selalu ada yang selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berarti ini menunjukkan Nabi itu hidup di alam rohnya, di alam kuburnya. Sehingga ini juga menjawab dugaan bahwasanya ziarah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tidak bermanfaat. Oh, tidak. Siapa yang mengatakan? Justru sangat bermanfaat karena Nabi SAW hidup di, ruh, di, di alam kuburnya, rohnya dikembalikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga ketika kita mengucapkan salawat kepada Nabi, dimanapun kita bersalawat, apalagi di depan makbaroh yang mulia, kuburan Nabi Muhammad SAW, tempat dikebumikannya jasad yang mulia, itu Nabi Muhammad SAW. Sampai ulama mengatakan bahawa tanah yang paling mulia di dunia ini adalah tanah yang mengitari Uh, kuburannya Nabi sallallahu alaihi wasallam makbarahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tanah yang mulia baru berikutnya tanah Makkah, tanah Madinah, tanah Palestina dan tanah-tanah yang lain. Nah, ketika kita berdoa di mana pun kita berada di Pontianak kah, di Bogor kah, di Jakarta kah, <coughs> di Cirebon kah, Pasuruan kah, di luar negeri kah, itu akan sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi akan membalas salawat tersebut. Jadi enggak akan rugi kita salawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Karena ketika kita bersalawat itu kita akan mendapatkan kebaikan yang banyak lagi. Tadi disebutkan apa? Pertama, mungkin di pertemuan sebelumnya itu dekat dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Inna awalan nasbi aktharum alayya salatan. Orang yang paling dekat kepada aku adalah orang yang paling banyak mengucapkan salawat kepada aku. Yang salawat kepada Nabi sekali, maka Allah akan salawat kepadanya sepuluh kali, dan malaikat pun akan bersalawat kepadanya sepuluh kali. Salawat kepada Nabi sekali akan ditulis sepuluh kebaikan dan akan dihapus sepuluh kejelekan. Subhanallah. Lalu ketika kita membaca doa setelah azan juga, oh setelah azan, Okeylah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang menulis namaku di kitab salawat. Maka malaikat akan memintakan ampun kepada kita selama tulisan di kitab tersebut ada namanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Oh banyak ya. Ini baru baru selembar dua lembar ni saya baca ni belum yang lainnya. Wakilah dan dikatakan juga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, kaifanusalli alaik. Bagaimana kami bersolawat kepadaMu? Fakala maka Nabi saw bersabda, Qulu, katakanlah Allahumma salli ala siri, Allahumma salli ala Muhammad abdika wa ala alihi wa zuaji wa zuriyati kama salli taala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa zuaji wa zuriyati kama barak taala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka hamidun hamidum najid. Allahumma ya Allah salli berikanlah salawat ala Muhammad kepada Nabi Muhammad abdika hambaMu wal ali dan kepada keluarganya wa azwaji dan kepada istri-istrinya dzurriyyati dan kepada keturunannya kama sallaita Taala ibrahim sebagaimana kamu berselawat kepada nabi ibrahim wa ali ibrahim dan keluarga nabi ibrahim wa barik dan berkahilah ala muhammad kepada muhammad wa azwajihi dan istri-istrinya wa dzurriyyati dan kepada keturunannya kama barakta Taala ibrahim sebagaimana kamu memberkahi nabi ibrahim wa ali ibrahim dan keluarga nabi ibrahim innaka hamidum majid sesungguhnya engkau zat yang maha terpuji lagi maha mulia Maha Agung. Ini adalah salawat yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam tulisan ini memang tidak tertulis sayyidina. Tetapi sudah seharusnya kita yaitu sebagai taaduban, berakhlak, beradab, beretika kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jangan sampai menyebut nama Nabi Muhammad dengan namanya saja. La taj'alud ja wa'ir rasul ka dua'i ba'dikum ba'd. Jangan samakan kita memanggil nama Nabi Muhammad dengan Muhammad Muhammad yang lain. Jangan. Di sini Nabi yang mengajarkan, Nabi yang memberi contoh, Nabi yang memberi ucapannya. Memang tidak ada Sayyidina. Tapi kita selaku umatnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, karena bentuk adab kita, cinta kita kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka sudah seharusnya kita pakai Sayyidina. Jadi tambah Sayyidina. Allah Muhsin Sayyidina Muhammad. Jadi adab, biasakan adab. Sayyidina Muhammad. Dan itu juga kita selawat juga. Yang Allah Allahumma sallallahu Muhammad wa alil Muhammad. Allahumma sallallahu Muhammad. Tidak ada adabnya ini. Tambah Allahumma sallallahu sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ini adab namanya, adab ya. Nah, ulama mengajarkan kita adab kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita aja tidak pernah kan memanggil nama orang tua kita dengan sebutan nama ya. Namanya Ahmad, nama ayahnya Ahmad Tidak pernah kita Ahmad, Ahmad pasti ayah, bapak atau kalau orang Arab ya abi, abah ya. Tak pernah kita memanggil namanya Kalau kita memanggil guru kita Kalau ada gelar yang profesor Kita panggil profesor, doktor, pak profesor, pak dosen, pak guru Tak pernah kita memanggil nama Padahal guru kita, orang tua kita Sangat jauh sekali dengan Nabi Muhammad SAW Kalau dengan orang tua kita Kalau dengan guru kita, kita aja seperti itu Apalagi dengan kanjeng Nabi Muhammad SAW Memang ada perbedaan ula, uh, pendapat ulama uh, Antara Sayyidina di dalam solat atau tidak Pendapat Ibn Hajar mengatakan dalam solat tak perlu pakai sayyidina. Kenapa? Mengikuti redaksi, mengikuti tulisan yang diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi menurut Imam Romli tidak. Menurut Imam Romli tetap di dalam solat sama seperti di luar solat, yaitu dengan uh, menambahkan kalimat sayyidina di belakangnya itu sayyidina. Jadi kalau kita salawat, Allah masya Allah sayyidina Muhammad atau salu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi ala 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 wa alaihi wa sahbihi. Baik pemirsa di mana pun anda berada. Mungkin inilah yang bisa saya sampaikan dalam pertemuan yang sikat ini. Semoga bermanfaat dan menambah kecintaan kita kepada Nabi Muhammad SAW dan menambah semangat kita untuk selalu membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Sebelum kita akhiri, mari kita membaca doa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل الله وسلم وعلى سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الأخيرين، وصل الله وسلم وعلى سيدنا محمد في كل وقت من وقت في المال والدين، سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد حتى ترى الأرض الأربعة مالناها أنت خير وارثين، الله مغفرنا ولا عدنا، وارحم مكمنا ربنا الصغار، لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمشرئين من أمض. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah tanamkan dalam hati kami kecintaan kepada kekasihmu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah tumbuhkan dalam hati kami selalu mengidolakan Nabi Mu Nabi Muhammad Sallallahu Ya Allah mudahkanlah lidah dan hati kami untuk selalu bersolawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Ya Allah jadikan kami orang-orang yang selalu mencintai Nabi Muhammad dan anak cucu keturunan kami orang-orang yang selalu mencintai Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dekatkan kami dengan Nabi Muhammad. Jangan kau dekatkan kami kepada orang-orang yang tidak mencintai Nabi Muhammad atau kau dekatkan kami kepada orang-orang yang selalu mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ya Allah, sebagaimana kau kumpulkan kami di dunia, kumpulkan juga kami kalau di sorga bersama kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan jadikan akhir lidah kami, akhir lisan kami ketika kami akan meninggalkan dunia ini bisa mengucapkan kalimat yang agung dan mulia la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi wa sallam rabbil alamin -al rabbana al taqabbal minna bisiril fatihah